creature, cosa diseo de sto tempo? Che ordine xelo? Mi no so, varè. Uè, cugnà, che ordine xelo? E no ti senti che bocon de siropo? Xelo bon da vegnire de sotovento? Si ven, si ven. Si vien i nostri omeni, e al vento in pupa. Ancuo domani doverave vegnire. Oh, mia donca che spese che laorare, avanti che i vegna doverave finire sto merlo. Dì, Checa, quanto te ne manca a finire? Oh, me ne manca un braso. Ti laori mondo poco, fia mia. Quanto xe che costa merlo su sto balon? Na setemana. Beh, una setemana. Destrigate, se ti voli la carpeta. Uè, Checa! Che carpeta te fastu? Una carpeta nuova de caliman. Da seno? Te metistu in donzelon? In donzelon? No so mica cosa che vogia dire. Oh, che pandola! No ti sa che co na puta xe granda se ghe fa el donzelon? E che co l'à el donzelon xe segno che i suoi la vuole maridare. Oh, sorela! Fia mia! Me voleo maridare! Aspeta che vegna mio marìo. Dona Pasqua, mio cugnà Fortunato no xe ndà a pescare co paron Toni? E no lo sastu che xe in tartana co mio paron e co Bepo so fradelo? Ah. Che xe anca Tita Nane co lori? Sì ben, cosa voresistu dire? Cosa pretenderabistu da Tita Nane? Mi? Gnente. Ah, no ti sa che xe do ani che mi ghe parlo? E che ca vien in tera, m'à promeso de darme el segno? Ma la gnasa curia, e vole tuti per ela. Via, via, Lusieta, no stare a basilare. Avanti che Checa, mia sorela, se marida. M'ò da maridare mi, m'ò da maridare. Co vegnirà in tera Bepo to fradelo, a me sposarà mi. E se Tita Nane vorà, ti te podarà sposare anca ti. Par mia sorela, gh'è tempo! Oh, vu, siora, no voresi mai che me maridese! Ah, filà, tendi al to laoriere. Se fuse viva mia dona mare! Tasi, che te trago el balon in coste! Sì, sì, me vogio maridare! Se credese d'aver da fior uno de quei squartai che va a granzi! Oè, bondì, Tofolo! Ah, bondì, Lusieta! Sior Mamara, cosa semo noaltre? Se avarè pasiensa, saludarò anca vualtri. Cos'è, puto? No laorè ancuo? Go laorà fin adeso, so stà col batelo sotomarino a caregar de fenoci e i li ò portà a Brondolo al Corier de Ferara. Ò ciapà la zornada! Oè, ne pagheo gnente? Ah, sì, sì, ben, comandè. Oh, senti che spasada! Oè! Su Cavaruca! Comandè, paron? Lasa vedare, fora, fora! La xe apena vegnua fora de forno! Lusieta, ne voleo? Sì, ben, de qua. E vu, dona Pasqua, ne volè? De Diana, la me piase tanto la suca baruca. E demene un penso. Tolì. Me la va bien, Lusieta? La scote, aspeto che la se giasa. Oe, baracanocia! Son qua, son qua. Demene anca a mi un beso. Ma su qua mi? Ve la pagarò mi. Sior no, no vogio. Ma per cosa? Parché no me degno. La se degna Lusieta. Sì, sì, Lusieta xe degnevole. La se degna de tuto. Ma cos'è, siora? Ve la aveo per male parché so stà la prima mi? Mi co vu, siora, no me ne infaso. E mi no togo gnente da nisun. E mi cosa toghio? Siora sì, avè tolto anca i trigoli dal puto donzelo de Baralosco. Mi? Ma busiara! A monte! A monte, a monte! Ghe ne sia un che vogia altro? No, no, andè, andè a bon viazo. Suca baruca! La xe apena vegnua fora de forno! Aricordeve, a Checa. Su! Che m'avè dito che de mi no vedè gnente. Andè via, che no ve tendo. Eh sì, mare Diana, che gaveva qualche bona intension. De cosa? Mio Santo la me vol meter suso peota. E co su a tragheto anca mi me vogio maridar. Da seno! Ah, voi avè dito che de mi no vedè gnente. Oh, go dito de la suca, mica dito de vu. Oe, oe! Cosa xe sti parlari? Eh, varè, vardo laorar. Andè via da là, ve digo. Ma che paso ve daghio? Via. E tu, eh? Andarò via. Sia malignaso. Mo via, cara sorela. Se a la volese saver che puto che xe, no ghe la voresi dare. Cosa diseo, cugnà? La se mete suso a bonora. E ti savesi che rabia che la me fa. Ma varè che fusto. Ah, viva Coceto, che la vogio far desperare. Sfadigheva pian, dona Pasqua. Oh, no me sfadigo no, fio. No vedé che masete grose? Al xe merlo da 10 soldi. E vu, Lucieta? Oh, el mio xe da 30. Ah, co belo che xe. Ve piaselo? Co pulito, mo carico de urina. Ma vegnì qua, senteve. E qua sofia la bonasa. Oi, cosa diseu? Lasa che i fasa, no te ne inpasare. Te starò qua. Me bastonerai? Ma che mato! Cosa diseu? Dona Pasqua? Oh. Voleu un tabaco? Xelo bon? E vu, Lucieta, ne voleu? Sì, ben, de qua, par far despeto a Pulia. Se Titana ne lo sa, povereta ela. No che oci, baroni. Oh, giusto, no xe miga quei de la Checa. Checa? Gnanca in mente. Varè co bela che la xe. Ara, ciò. Anca sì che i parla de mi, no la ve piase? Bade. I ghe dixe Puineta. Puineta i ghe dixe. Oè, digo! No so mica orba, varè! La voleu finire? Puina! Puina fresca! Cosa xe sto parlare? Cosa xe sto puinare? No te ne inpasare! Che 'ndè a laorare! Che se varda elo, sior Tofolo Marmotina! Oh! Cos'è sto marmotina? Sior sì, credeu che no savemo che i ve dixe Tofolo Marmotina? Ma se no fusi nome, sangue de l'anguria! Ma giogare al trotolo! Ah, varè che sesti, varè che bela prudensia! E via, cara siora Lucieta Panciana! Cosa xe sta panciana? Tende a vu, siora Orseta Megioto! No sté a strapasare mie sorele! Che mare de Diana! Uè! Portè rispeto a mia cugnà, varè! La tase là, dona Pasqua Fersura! Tasè vu, dona Libera Galoso! Vegnirà el me paron! Vegnirà, Titanane! Ghe vogio contare tuto, ghe vogio contare! E contighe, cosa me inporta? Ca vegna paron Toni Canestro! Sì, sì, ca vegna paron Fortunato Baicolo! Ah, che temporale! Oh, che susio! Ah, che pizza-boa! Oh, che stramanio! Oh, lasito, done! Cosa diavolo gaveo? Oh, e vegni qua, paron Visenso! Uè, senti, paron Visenso Lasagna! Queteve! Queteve! Che xe rivà a sto punto la tartana de paron Toni? Uè, sito, che xe rivà mio marì! Uè, ghe sarà Titanane! Oe, pute, no fè che vostro cugnà sapia gnente! Sito, sito, che gnanca Bepo no sapia! Lucieta, su co mi, no ve stè a stremire. Ma va via! Via! A mi, sangue d'un pisà! Ma va a giogare al trotolo! Ma va a giogare a ciba! Anderò momò da Chechina! Via, sporco! Cavate, vai malora! A mi sporco! A mi vai malora! Vai puto! Olà, paron Vicenso! Va a tirare la sala! Gavè rason, che no vogio precipitare. E dove xelo co la tartana? Ah, in grio! A grio xe seco. A no ghe pol vegnire, xe ligà a Vigo. Se volè gnente, mi vago a vedere se i ga del pese. E se i ghe n'à, ghe ne vogio comperare per mandarlo a vendere a Ponte Lungo. Oe, no ghe disè gnente. Oe, paron Vicenso, no ghe stesi miga a contare. E cade! No ghe stesi a dire! Oh, no stia vacilare, no stia vacilare! Ah, via! No femo che i nostri omeni ne abia da trovare in barufe. No, mi presto la me monte, presto la me pasa. Ah. Di, Checa, sestu in colera? No ti so fare altro che far despeti. A monte, a monte, semio amighe! Ma no volevo che no semio! E dame un baso, Lucieta! Pioviselo. Anca ti, Checa! E no go stomego. Ma via, mata! Via, che ti se dopia co fa le seole. Mi? Ah, ti me cognosi poco. Vien qua, dame un baso. Dio, varda ben, no me mincionare. Andemo in ca, che po andaremo in tartana. Via, pute, andemo anca nu, che li anderemo a incontrare. No vedo l'ora de vederlo, el mio caro Bepo. Bondì, Checa. Bondì, vogime ben. No te indubitare. Ciòpolo, Simo! Via da Bravia, bel belo, mete in tera chel pese! Benvegnuo, Antonio! Ciao, però, Vicenzo! Come xe andà? No se podemo descontentare. Ma cosa che gavemo in tartana? Gavemo un poco de tuto, gavemo. Beh, beh, beh. Ehi! Ehi! E gna xe chel pese! E gna xe! A me dareo quatro cai de scoia? Pare sì. Me dareo quatro cai de barboni? Pare sì. Fosforo, ghe n'aveo? Ah, mare de Diana, ghe n'avemo de cusì grande che le pare, con buon respeto, lengue de manso, le pare. E robi? Ghe n'avemo, sì, ghe n'avemo, che xe come el fundi de una barila. A se pol vedere sto pese? Andè in tartana, ghe xe paron Fortunato. Avanti che lo spartimo, fevelo mostrare. Anderò a vedere se se podemo ingiustare, eh? Andè pian, eh? Uè! Dai che na man a paron Vicenzo! Gran boni omeni che xe i pescaori! A Vicenzo! Grasie, grasie, grasie. Magari lo podesimo vender tuto a bordo el pesi, e lo vendaria volentiera. Sì. Se andemo in man de sti basarioti, i vol dar gnente, i vol tuto per lori. Voaltri, poverasi, andemo a risciare la vita in mare. E sti marcanti, col bareton de veludo, i se fa richi co le nostre fadighe, i se fa richi. Oi, fradelo! Cosa xe, Bepo? Cosa vusto? Ah, digo, se me contentesi, voria mandare a donare sto cao de barboni al lustrisimo. E cosa mo ghe li vusto donare? E no savè che l'à da eser mio compare? Beh, mandali se te ghe li vuoli mandare. Ma cosa credistu? Che int'un bisogno che ti avesi, a se moverave gnanca da la cariega? Ah, qua te vedarà. A te metarà na man su la spala. Varda, Bepo, te ringrasio, comandame. Ma se ti ghe disi, lustrisimo, me premaria sto servisio, na se ricorda pi de barboni, na t'à gnanca in mente, na te cognose pi, né per compare, né per prosimo, né per gnente a sto mondo. Ma cosa voleu che fasa? Ma stavolta la sè che ghe li mande, eh? Ma mi no digo che no ti li mandi, eh. Ciò, Menola! Porta sto cao de barboni a sior cavaliere! Dighe che ghe lo mando mi sto presente! Però! Mugere! Fradelo! Bondì, Lusieta. Bondì, Pepo. Stastu ben, sorela? Mi sì. E ti? Ben, ben. E vu, cugnà! Steu ben? Sì, fio, avè fato bon viazo. Ah! Cosa parleu de viazo? Co semo in tera, no se ricordemo pi de quel che s'à pasà in mare. Co se pesca, se fa bon viazo. Co se ciapa, no se ghe pensa a risciare la vita. Avemo portà el pese e semo alegri, semo tuti contenti. Via, via, manco male. Seo stai in porto? Ma sì, ben, semo stai a Senegagia. Oe, ma no portà gnente? L'à portà do pera de calse sguarde e un fasoleto da colo. Caro mio caro fradelo, a me vole ben mio fradelo. Uè! E a mi, sior, m'aveu portà gnente? E anca a vu v'ò portà da farve un cotolo, una vestina. De cosa? Vedarè. Ma de cosa? Vedarè, ve digo, vedarè. E ti, m'astu portà gnente? E vara, ciò. Cosa vuostu che mi te porta? Mi go comprà l'anelo par la novisa. Xelo belo? Velo qua. Vara. Oh, che belo che xe! Eh? Par cu l'ìa sto anelo? E par cosa mo ghe distu cu l'ìa? E se savesi cosa che la m'à fato? E domandighelo a cugnà. Quela frascona de Orseta e quel'altra scagasera de Checa, co modo che le n'à strapasao. Cosa che le n'à dito? E dona Libera n'à dito poco. Ne podevela malmenare pì de quelo che la n'à malmenao? Cos'è? Cos'è stà? Cosa xe suceso? Eh, gnente. Lengue cative, lengue da tenagiare. Semo là su la porta che laoremo col nostro balon. No, no se ne inpasemo. Se savese. Causa quel baron de Tofolo Marmotina. Le ga gelosia de quel bel sugeto. Cosa? E a parlà co Tofolo Marmotina? Se ve piaxe. Oh, via, no vegnì a meter suso sto puto e a fare nasere dele custion. Eh, se savese. E tasi, tasi, Lucieta, che deboto toremo de mezo no. Co chi parlevelo Marmotina? E co tute. Anca co Orseta? Me pare de sì. Sangue de Diana! Ma finimo, eh, che no vogio susuri. No, no, Orseta, no vogio altro! E Marmotina, corpo de na balena, me l'à da pagare, me l'à! Anemo, anemo a casa! E el Titanale dove xelo? Ah, xe in tartana. E almanco lo voria saludare. Anemo a casa, ve digo! Via, ma che presa che gaveu? Podevi far de manco de vegnire qua a susurare. No, vedeu, cugnà, avevimo dito de no parlare. Uè! E chi xe stata la prima a schitare? Ah, e mi cosa go dito? E mi cosa go parlà? Tanto che se fuse qua Orseta ghe daria un sciafaso tel muso, ghe daria! No, da culia no vogio altro! Vogio vendar l'anelo, vogio vendar l'anelo! E damelo a mi, damelo! Ah, in malora, ja! Oh, che bestia! Todano, te meriti pezo! A casa, te digo, subito a casa! Ma varè! Che sesti? E cosa sun, la vostra masera? Sì, sì, no ve indubitè che co vu no ghe vogio stare. Co vederò Titanale ghe lo dirò, o che a me sposa subito, o per piena de Dio vogio andar piutosto a servire. Ma vedi, Lucieta, che... Mo vedi gran tiri da mato! Ma volevo giogar che deboto! Ma che omeni! Che omeni malignasi! Mo che done! Mo che done da pestare che fa i grassi! Ah, ah, par andare a pescare! Va in malora, va! Cosa diavolo xe stà quel susuro? E gnente, fradelo. No saveu, dona Pasqua Farsura. La xe na dona che sempre crie. Con chi crievela? Ma co so mario, co so... Lucieta, ghe gerela? Ma me pare de sì, che la fuse anca ela. Sia maledio. Gera là soto prua a stivare el pese. No go gnanca podesto vegnire in tera. Oh, che caro Titanale. Avevo paura de no vederla, la vostra novisa. Se savese. Muoro de vogia. Credo. Arisenso! Però fortunato! Arisenso! Questo xe oto pese. Quatro cai fogi, do cai baboni, sie, sie bosi, un cao baco, eh. Cosa? Xe un cao baco, eh! No intendo miga. No intendè? Gnente. Quatro cai de sfogi, do cai de barboni, sie boseghe, un cao de barato. Al parla in una certa maniera, al parla. Ma de che pese vegnì po mi a toi besi? Dixe, sì, vegnì i vostri besi, vegnì. Cai sarà fora i cioi. Sapè, abaco. Come? Abaco, abaco, abaco. Tabaco! Ah, tabaco, volentieri. O peso, ato in mae. E in tatane pochi e tabaco. A Senigalgia no, fa un poco, ma no xe tabaco nostro in ciò. Abaco a Senigalgia, abaco che fa e balini ciopo. Compatime, paron Fortunato, mi no intendo na maledeta. No intendè? Gnente. Oh, bela, bela, no parlo mia foeto, parlo ciosoto. Ah, capìo. Capìo? Arivederci, paron Fortunato. Arivederci. Ciao, Dinari! Paron, ve saludo. Grazie. Grazie. Ah, Putinato! Vegni dopo a casa mia a portare sto pese! Paron Fortunato! Eh? Voleu che andemo, paron Fortunato? Parché? Cosa voleu che aspetemo? Parché? Parché, parché, cosa ghe xe da spetar? E i ga da portar in tera de ato pese da faina. Parché? Petemo! O sesto bulè, o sesto cigalo, o sesto cigalo! Uè, tasè, paron Fortunato. Xe qua vostra mugier. Mugier! Paron, ma cosa feu che no vegnì a casa? Te pensi, mugè? Cosa fatu, mugè? Statu ben, mugè? Stago ben, fio, e vu steo ben? Stago ben, stago. Cugnà, saludo! Sioria, cugnà! Chechina! Cugnà, bondì, sioria. Sior Titanane, gnanca? Patrone! Cosa gaveu paura? Che Lusieta ve diga roba? Cosa fa la Lusieta? Stala ben? La sta ben, sì, quela cara zogia. Cos'è? No sè pi amighe? E come che semo amighe? La ne vuole tanto ben. Ma via pute tasere. Avemo donà tuto. Avemo dito de no parlare e no vogio che se posa dire de mà, de sì, de qua, de là, che vegnimo a petegolare. Mugè? Ò portà de la farina sotovento, la farina sototuca e faemo la poenta, faemo. La poenta faemo. Bravo, avè portà de la farina de sorgo turco, go bela caro da seno. E ò portà. Vorave che me disese che... Eh? Lasè parlare i omeni, lasè parlare! Caro vu, quieteve un pocheto. Vorave che me disese cosa xe stà co Lusieta? Gnente. Gnente? Gnente, via gnente! Xe megio cusì, gnente. Eh, puti, potente, pese, farina, neva! Ma via, care creature, se ghe xe stà qualcosa, diselo. Mi no vogio che siè nemighe. So che vualtri siè bona zente. So che anca Lusieta la xe una perla. Oh, caro! Oh, che perla! Oh, che policaria! Cosa podeo dire de quela puta? Gnente! Domandeghelo a Marmotina! Chi èlo sto Marmotina? Ma via pute tasè, ma cosa diavolo gaveu che no ve podè tasentare? E chi èlo sto Marmotina? No lo cognosè, Tofolo Marmotina? Quel batelante, no lo cognosè? Anemo, anemo, e pensa a farina, anemo! Bestia maledio! Cosa gh'intrelo con Lusieta? A ghe se senta darente. A vuole imparare a laorare a masete. A ghe paghe la suca baruca. E po sto baron per causa soa a ne strapasa! Mo me la disè ben grandonasa! Ca, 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 anemo! Via! Oe! A na manasa fina! A ga dito puineta! Tuto per causa dela vostra perla! Dove? Dove stalo? Dove girelo? Dove la podarà trovare? Oe, a sta de casa in Cale dela Corona, soto el portego in fondi par sbocare in canale. A sta de casa co Baratrigolo. E el batelo lo à in Rio de Palaso, in fasa a la pescaria, rente batelo de Checo Bodolo. Ma mi, lasè fare a mi. Se lo trovo, lo tagio a fete co falasià! E se lo volè trovare, lo trovarè da Lusieta! Da Lusieta? Sì, da la vostra novisa! No! No xe pi la mia novisa! La vogio lasare! La vogio impiantare! E quel galioto de Marmotina! Sangue de Diana! Che la vogio scanare! Ma, de Diana! Anemo, anemo, a ca ve digo! Andemo, buratora, andemo! Anemo! Cosa seo vegnù a dire? Cosa seo vegnù a fare? Cosa seo vegnù a tegolare? A fare precipitare, a fare! Ma de Diana! Se nase gnente, gnente se nase! E la vogio macare el muso, la vogio macare! E la vogio fare stare in leto, la vogio fare stare! In leto la vogio fare stare! Maletonase! In leto! Ma de Diana! Tolè suso, anca mio marìo me manasa! Per causa de voaltre petase! Me toca sempre tirar de mezo a mi, me toca! Ma che diavolo seo? Ma che lengue gaveo? Avè promeso de no parlare, e po vegnì a dire, e po vegnì a fare, e... Mare de trocolo, che me volè far desperare. Paron. Sentistu! Oe, cosa stu paura? Mi gnente! Se Lusieta perderà el noviso, so dano! Mi no, intanto! E mi me lo savrò trovare! Oh, che spasimi! Oh, che travagi! Gnanca in mente! Gnanca inte i busi del naso! Sì, ben. Go fato male. Go fato male, go fato male. Co Lusieta no me ne doveva inpasare. La xe novisa. Co ela no me n'ò da inpasare. Checa xe ancora donzela. Uno de sti zorni la meterano in donzelon e co ela poso fare l'amore. La se na vol per male. La ga rason se la se na vol per male. Xe segno che me vol ben, xe segno. Se la podese vedare almanco, se ghe podese un poco parlare, la voria pasentare. Si ben che no la ga el donzelon, la poderia domandare, la poderia. La porta xe serà. No so se ghe sia in casa o no ghe sia in casa. Se podese, vorave un poco spionare. Olà, olà, sior Marmotina! Oh, cos'è sto Marmotina? Cavate. Ara ciò, cavate! Cos'è sto cavate? Ma vusto zugare che te dago tante peae quante ti ghe ne pol portare? Ma che paso me dà? Cosa fastu qua? Faso quelo che vogio fare. E mi qua no vogio che ti ghe sta. E mi ghe vogio stare, ghe vogio stare, ghe vogio. Va via, te digo. Vade. Va via, che te dago na sberla, sa! Te dago na pierasa, mia! Idioto! Lasame star, lasame! Va via, te digo! No vogio cavar gnente! Va via, che te sbuso! La musica te spaco la testa! Tirame se ti ga cuor, tira! Cos'è sta cagnara? Dai, aiuto! Ah, me ga dà na pierà! Speta che giorno faccio ti me la paghe! Ma mi no faso gnente a nisuno, faso! Cosa me vegnuo a insolentare? E chi so che le piere? Via quel coltelo! E chi so che le piere? Ma via, che te tajo a tochi! Scusa! No, no passare, lo volevo! Gente! Creature! La foti, foti, oh, ah, custión, Dio, cuore, ispiritai, fermeve! Par causa vostra! Sì, cosa? Me meravejo de sta paranoia! Sì, sì, voaltre, dite insoma! Voaltre se sente da precipitare! Oh, senti che sproposità! Senti che lengua! Ve la pasarò su la porta! Sì! Quel furbaso de Marmotina! E via, camino su, Marmotina! Aia! Aia, aia! Sta fermo! In casa, fradelo, in casa! Ah, laseme stare! Ma va drento, te digo, va! Baroni! Sasini! Vegnì fora se gavè coragio! Va in malora! Ma vate a far squartare! Oh! Cos'è sto speso? Cos'è sti parlari? Oh! Digo, a mia mugier? Ma io che de boto che te meto atorno te faso vegnir fora e budele a boca mia, eh? Oh! Ve porto rispeto parché se vecio e parché se cugnà de Chetina. Ma sti baroni, sti cani, sangue de Diana, laseme! Mi ga da pagare! Laseme, ve digo! Vardate! Che te sbuso! Aiuto! No! No, fermilo! Laseme! Aiuto! Laseme andare! Titanane, titanane, titanane! Menelo in ca, menelo! No ghe vogio vegnire! Ti ga ben da vegnire! Oh, laseme! Laseme! Via! Vai, malora! Scarcavalo! Cosa disevo? Creature. Todano! Magari peso! Ah! Sangue de Diana, che i vogio querelare! Siam perduti Rosmunda. Ecco il nemico che ci giunge alle spalle. Il nemico che ci giunge alle spalle. Siam perduti Rosmunda. Ecco il nemico che ci giunge alle spalle, il ferro stesso! versi. Lustrisimo sior canselier. Mi no son el canselier. Mi son el cogitor. Lustrisimo sior cogitor. Cosa vustu? El ga da saver, lustrisimo, che un baron m'à fato in paso. A m'à menasà col coltelo, a me voleva dare. E po dopo xe vegnù un'altra canagia, lustrisimo. Lasa star quel, lustrisimo. Mi no, sior cogitore, la me staga a sentire. E cusì, quel modo che diseva, mi no ghe faso gnente. E i m'à dito che mi vole masare. E vien qua. Speta. Su qua, lustrisimo. Maledì, i me l'à da pagare. Chi estu ti? Ma su batelata, lustrisimo. Cosa gastu nome? Tofolo. E cognome? Savata. Savata? Savata, Savata. Va ben, va ben, Savata. Da dove sestu? Ah, su ciosoto da Ciosa. Astu padre? Mio pare, lustrisimo, el xe morto in mare. Cosa gavevelo nome? Toni Savata Baracupo. E ti? Gastu nisun soranome? No. Mi no, lustrisimo. Ah, xe inposibile che no ti gabia anca ti el to soranome. Che soranome vuole che abia? Ma dime, caro ti, no sestu stà ancora, me par, in canseleria? Ah, sì, sì. Una volta me so vegnù a esaminare. Me par, se no m'ingano, d'averte fato citar col nome de Tofolo Marmotina. Mi so Savata, no so Marmotina! E chi m'à meso sto nome xe stà una carogna! Lustrisimo. Deboto mi te dago un lustrisimo su la copa. L'abia la bontà de compatire. E chi xe quei che t'à manasà? Baron Toni Canestro e so fradelo Bepo Cospetoni e po dopo Titanane Moleto. E gaveveli arme? Mare de Diana, se ghe l'avea! Bepo Cospetoni gaveva un cortelo da pescaore. Baron Toni xe vegnù fora co un spadon da tagiar la testa al toro. E Titanane gaveva una sguea de quei che tien soto popa in tartana. E t'ài dà? T'ài ferìo? Male. I m'à fato paura. Ma per cosa t'ài manasà? Per cosa te voleveli dar? Ah, per gnente. Aveu crià, ghe xe stà parole? Ma mi no go dito gnente. Ma sestu scampà, t'astu difeso? E come xela fenìa? Mi so stà là cusì. Fradei, digo, se me volè masar, maseme, digo, che mi... Ma come xela fenìa? Xe rivà dele brave creature e i m'à fati desmeter. E i m'à salvà la vita. Chi xe state creature? Baron Fortunato Cavicio e so mugier, dona Libera Galoso, e so cugnà Orseta Megioto e una... Pian, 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 so mugier? Dona Libera Galoso, so cugnà Orseta Megioto e un'altra so cugnà, Checa Puineta. Checa xe un bon tocheto. Ghe gera altri presenti? Ghe gera dona Pasqua Fersura e Lusieta Panciana. Anca queste so chi le xe. Gastu altro da dir? No. No, no, mi no, lustrisimo. Fastu nisuna istansa a la giustisia? Cosa? Domandistu che i sia condanai gnente? Ah, lustrisimo, sì! In cosa? In galia, lustrisimo! Ma va ti su le forche, peso de aseno! Ah, no, mi no, sior, per cosa? Via, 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 pampalugo, basta cusì, go inteso tuto. No, no vorave che me vegnise a querelare anche loro perché go trato dele pierae. Ma che vegna pure, mi so stà prima a vegnire, chi xe el primo porta via la bandiera. Andè a citar sti testimoni. Ilustrisimo sarà servito. Ah, lustrisimo, me racomando. Bondì, Marmotina. No, savata, savata. Sì, savata. Sensa siola, sensa tomera, sensa sesto e sensa modelo. A me vol un gran ben, sior cosidor. Sì, sì, me n'acorzo. I xe lì par vu sti testimoni? Ah, sior sì, sior comendadore. Preme che i sia sitai. Preme seguro, sior comendadore. Ah, ma mi no so miga dove che i sta. Ve li insegnarò mi, sior comendadore. Me pagareu da bever? Volentiera, sior comendadore. Bravo, sior Marmotina. Eh, sior maledio! Sior comendadore. Ah, l'emo fato na bela cosa co le petase. Andare a dire a Tita Nane che Marmotina me xe vegnù a parlare. E ti? Stu fato ben a dire ai to fradei quelo che ti ga dito? Ah, e vu, siora? No avé dito gnente, siora? Sì ben, ò parlà anca mi, ò parlà. E ò fato male a parlare. Malignaso, avea zurà anca mi de no dire. La xe cusì, cugnà, credeme, la xe cusì. Noaltre femene, se no parlemo, crepemo! Oh, ela voleva parlare e no m'ò podesto tegnire. Me vegniva la parola a la boca e procureva ingiotire e me sofegheva. Da una recia i me diseva tasi, da quel'altra i me diseva parla. Oè, ò serà la recia del tasi, ò slargà la recia del parla e ò parlà finché ò podesto. Me dispiase che i nostri omeni i à vuo da precipitare. Eh, gnente. Tofolo xe un martufo. No sarà gnente. Bepo vol lisensiare Orseta. E ben, a ghe ne troverà un'altra. A Ciosa no gh'è carestia de pute. No, no. De 40.000 anime che semo, mi credo che ghe ne sia 30.000 de done. E quante che ghe ne xe da maridare. E per questo, vedistu, me dispiase che se Tita Nane te lase, ti stentarà a trovarghene un altro. Oh, ma cosa g'ò fato mi a Tita Nane? Mo gnente no ti ga fato. Ma chele petegole le à meso suso. Se a me volese ben, no ghe crederave. E no sastu che a xe zeloso? E de cosa? No se pol gnanca parlare, no se pol ridere, no se pol divertire. I omeni sta 10 mesi in mare. E noaltre avemo da star qua, mufe, mufe, a tambascare co ste malignase masoche. Uè, tasi, tasi, che xe qua Tita Nane. Uè, la la smara. Me n'acorzo che la la smara. E via, no ghe stare a fare el muson. Oh, se me lo farà elo, ghe lo farò anca mi. Ghe vustu ben? Mi sì. Molighe, se ti ghe voli ben. Mi no, varè. Ma via, no butare a testarda. Oh, piutosto crepare. Che puta morgnona. E vardalo un poco. Eh, gh'ò da vardare el mio merlo, mi. Ò da vardare. Ghe pestarave la testa su quel balon. Sioria, Tita Nane. Sioria. Saludilo. No, figureve se vogio eser la prima mi. Gran premura de laorare. E cosa diseo, fio? Semo done de garbo. Sì, sì. Co se pol se fa ben a spesegare. Perché co vien dei giovani a sentarse arente, no se pol laorare. Molighe. Ma ve. Dona Pasqua, ve piase la suca baruca? Oh, varè vedè, e par cosa me lo domandeo? Perché go la boca. Ah, tu! Gran cataro, patrona. La suca me fa spuare. Cusì va ben, se la sofega! Posa crepare chi me vole male! Dona Pasqua, parlo co vu che sè dona. A vu v'ò domandà vostra cugnà Lucieta e a vu ve digo che la licensio. Varè che sesti. Par cosa? Par cosa? Par cosa? Dove vastu? Dove che vogio? E no stia badare ai petegolesi. So tuto! E me maravegio de vu, e me maravegio de ela. Ma se la ve vuole tanto ben. Se la me volese ben, no la me voltarave le spale. Poverasa. La sarà ndà a pianzare, la sarà ndà. Par chi a pianzare? Par Marmotina! Ma no, Titanane, ma no! Che la ve vole tanto ben che co la ve vede andare in mare ghe vien l'angosa. Co vien su i temporai la xe meza mata. La se stremise par causa vostra. La se leva suso la note, la va al balcon a vardare el tempo. La ve xe persa drio, no la varde par altri oci che par i vostri. E mo perché no dirme gnanca una buona parola? No la puole. L'à paura. La xe propriamente ingropà. Ma no ò forse rason de lamentarme de ela? No, ve contarò mi come la xe stà. No! Siora no! Vogio che ela me 'l diga, e che la confesa, e che la me domanda perdon. Ghe perdonareo? Chisà, podarave esare de sì. Ma dove xela ndà? Ah, vela, vela qua che la vien. Tolè, siora, le vostre scarpe, le vostre cordele e la vostra sendaria che m'avè dà. Oh, poareta mi, sestu mata? A mi sto afronto! No m'avè licensià? Tolè la vostra roba e petevela! Se parlarè co Marmotina, lo masarò! Ah, viva Diana! M'avè licensià? E me voresi anche comandare? Ma v'ò licensià par colù, v'ò licensià! E me meravegio anca che credie che Lusieta se vogia tacare con quel squartao. E so bruta, so povareta, so tuto quel che volè, ma gnanca con un batelante no me ghe taco. Ma per cosa ve lo feu sentare arente? Per cosa toleu la suca maruca? Che varè che casi! Varè che gran criminai! Mi co faso l'amore, no vogio che nisun posa dire. E la vogio cusì, la vogio. Mare de Diana, a Titanane nisun ghe la ga fata tegnire, e nisun ghe la farà portare. E varè là, che spusieta! Mi so omo, saveu? So omo. E no so un putelo. Saveu? Cos'astu? Gnente. Ti pianzi? Ma da rabia, da rabia, che lo scanarave co le mie man. Via, digo, cos'è sto fifare? Ma ndè in malora! Ma sentìo, siora! E n'à la rason! Se xe pezo d'un can! Ma voleu giogare che me vago a trare in canale, me vago! Via, mato! Ma lasè che vaga, lasè! E via, frascona! Ghe go volesto ben, ghe go volesto! E adeso, no pi! Ma cosa voleu se no la me vuole? Cosa distu, Lusieta? Ma laseme stare, laseme. Ti ò le to scarpe, ti ò le to cordele e ti ò la to sendalina, ti ò... No, no vogio gnente, no vogio. E vien qua, senti. Laseme stare. E digo una parola. No! Vegni qua, Titanane. Mare. Movi. No vogio! De boto! Ve mando tuti do a far squartare! Eu, dona Pasqua, muger de caro Toni Canestro. Misier sì, cosa comandeo? E quela xe Lusieta, soreła de paro Toni, eh? Misier sì, cosa voresi da ela? Oh, povareta mi, cosa vorlo el comandadore? E sito par ordine da chi comanda che andè subito a palaso in canceleria a esaminarve. Par cosa? Ah, mi no so altro, andè, obedì, pena 10 ducati se no andè. Per la custion! Oh, mi no ghe vogio andare! Bisognerà ben che andemo. Xela quela casa de paron Fortunato? Quela, quela. No ocore altro. E a porta xe averta. E andarò de su. Sentìo, Titanane? Go sentìo. Quel furbaso de Marmotina me avarà querelao. Bisogna che me vaga a ritirare. E mio marìo! E mi fradei! Oh! Poarete, no va là, va là, Risa, va a vedere se te li cati, vali a avisare! Mi andarò a sercare paron Vincenzo e mio compare dotore, andarò da la lustrisima, andarò dal sior cavaliere. Oh, poareta mi, e el mio oro, la mia roba, la mia ca, la mia povera ca! Aveu sentìo, siora? Per causa vostra. Mi? Ma cosa go fato per causa mia? Parché no avea giudisio, xe una frasca. Ma va in malora, strambaso. Anderò via, bandio, e ti sarà contenta. Bandio t'anderà. Co vien qua, par cosa bandio? Ma se go da andare, se i mata bandio e Marmotina lo vogio masare! Ma sestu mato? E ti? Ti, ti me la ga da pagare. Mi? Ma che colpa ghe n'ogio? Vardate, vardate da un desperao, vardate! Al va via, al me manasa, xelo questo el ben che me vuole? No, no me vogio più maridare, piutosto me vogio andare a negare, me vogio. Caro paron Fortunato, se omo el savea cosa che xe ste cose, eh? Ma mi a Suso no so mai stao, mi a Suso. Mi a Selaia mai stao, mi a Selaia. No xe mai stà in canselaria? Sì, no, sì, no, mai stao. Un'altra volta no dirè pi cusì. E però se andava mi muger? A esaminarse. E ognà anche. Anche! E che pute, pute anche. No, e co so sorela maridada, de cosa che ga paura? De pianzare, ga paura, no vol andare. Oh, se no la andarà, sarà pezo par ela. Mi go fato el mio debito, farò la riferta che xe cità, e pensè che voi. Sior comendatore, sior comendatore, sior comendatore. Ma via, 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 via. Muger, metite in soeto, ognà oseta, e in soeto, ognà chechea, e in soeto. E andà, e andà, e andà. Ma le die baufe i baoni fumasi, par Dio. Peto ti gheve, cosa feo, done, femene, maledio. Peto ve vegno a petufare, ve vegno a petufare, ve vegno, malediana. Malediana. Done, femene, maledio. Sempre baufe, sempre chi. E bisogna andare a seria, a seria. La vede, lustrisimo, xe na roba da gnente. Ma mi no ve digo che la sia una gran cosa, ma ghe xe la nomina dei testimoni, ghe xe l'indolensa, el proceso xe incoà. Oh. La giustisia ga da avere el so logo. E crede la moelo, lustrisimo, che colui che xe vegnù a querelare sia inosente? A l'à trato un caelo de Pierai, a l'à trato. Tanto megio. Co la formasion del proceso rileveremo la verità. Lo digo, lustrisimo, via, no la se podarà ingiustare. Ve dirò, se ghe fuse la paxe de chi xe ofeso, salve le spese del proceso, la se podarave giustare. Lustrisimo, so qua mi, la me varde mi. Ve dirò, paron Vicenso. Vicenso, v'ò dito che la se podarave giustar, parché fin adeso dal costituto de l'indolente no ghe xe gran cose, ma no so quel che posa dire i testimoni, e al manco ghe ne voi esaminar qualchedun. Se no ghe sarà dele cose de più, che no ghe sia dele ruse vece, che la barufa no sia stada premeditada, che no ghe sia prepotense, pregiudizi del terso, cose de sta natura, mi ansi darò man a l'agiustamento. Ma mi peraltro no voi arbitrar, ma son cogitor, e no son el canselier. E go da render conto al mio principal. El canselier xe a Venesia, da un momento a l'altro se speta e vederà el proceseto. Ghe parlerè vu. Va ben, va ben, ghe parlerò anca mi, a mi utile no me ne vien e no ghe ne vogio. Ma son galantomo, me intereso volentiera per tuti, se poderò farve del ben, ve farò del ben. E la parla da quel sior che la xe, da quel sior che la xe, mi so, lustrisimo, quelo che averò de fare. Ma no, per mi, ve digo, no vogio gnente. Andemo via, so cognitore, un pese, un bel pese. Ma sì, fina un pese, va ben. Parché go la tola, ma anche a mi me piaxe far le mie regolete. Ciò, ma ciò, cognitore, ah, xe de bon gusto, ciò, cognitore, ah. Cosa voleo far? Se laora, bisogna anche divertirse, eh. Ghe piaxi? Ghe piaxi i ninsioleti a ciò cognitore? Orsù, orsù. Bisogna che vada a spedir un omo. Stè qua. Se vien sta zente, diseghe che adeso torno. E diseghe a le done che le vegna a esaminarse, che no le gabia paura, che son bon con tuti. E co le done, ma so na pasta de marzapan, eh? Ah. Ah, l'è un galantomo. No, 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 no. L'è un galantomo. Oh. L'è un galantomo, ma in casa mia a n'al ghe basega. Da le mie done a n'al ghe vien a fare caregheta. Sti siori de la peruca, co noaltri pescaori, no i ghe sta ben. Oh, Diana, sentite qua che se vien a esaminare. Avevo paura che no le ghe volese vegnire. Nemo, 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 done. Ah, l'è un omo quela. Nemo, nemo. Ah, xe parò fortunato. Manco mal. Nemo, nemo. Ehi, ehi, creature! Che no gh'è nisun. Shh, ehi, shh. Dove semio? Dove andemio? Oh, poareta mi, no ghe so mai stà in sto liogo. Oh, me treme le gambe, me treme. E mi, che spasimo che me sento. Parisenso. Don Fortunato. Dove elo so canseliere? Ma che xe? Xe a Venesia, so canseliere. A vegnirà a esaminare el sio cognitore. Uè, el cognitore! Oh, lustrisimo spiritao! Go sentìo, l'esaminerà el cognitore. Uè, cosa caro, ma lo cognosemo. Ma che bonaso. Uè, ve ricordeo che l'à comprà da nu sie brasa de mero, da tanta soldi n'à pagà 3 lire. 3 lire, sì, sì. Ma cosa feu qua? Lustrisimo. Lustrisimo. Ma cosa voleu, che ve esamina tute int'una volta? Andè in sala, spetè, ve ciamerò una a la volta. Prima nu, lustrisimo! No, prima nu, prima nu. No faso torto a nisun. Ve ciamerò per ordine, come troverò i nomi scriti qua in proceso. Checa xe la prima, checa resta e voaltre andè fora. Cosa? Seguro. La xe zovaneta. Oh, no basta minga, bisogna eser fortunae. Oh, sior cognitore, no la ne fasa star 4 ore, che gavemo da fare, che gavemo! Andemo, sì, fora, sì, sì, andemo, fora. Presto. Oh, ghe la racomando, salo, a varda ben che la xe na povera inosente. In sti loghi no ghe xe pericolo de ste cose. A xe tanto ingalvanìo che me fido poco. E vegnì qua, fia. Senteve qua. Sior no. Stago ben in pie. Senteve. No ve vogio vedere in pie. Quel che la comanda. Cosa che gavevo? Cosa che gaveu nome? O nome Checa. E el cognome? Sciantina. Ah, El soranome. Oh, giusto, soranome! Ma no i ve dixe Puineta? No, certo, anca elo me vol mincionare. No, via. Se sé bela, sié anca bona. E rispondeme. Saveu parché sié sitada qua a esaminarve? Ah, sior sì, par una barufa. Conteme come che la xe stada. Ah, mi no so gnente, che mi no ghe gera. Andeva a ca co me sorela Libera, co me sorela Oseta e co me cugnà Fortunato. E ghe gera paro Antoni, Pepo Cospetone e Tita Nane, che ghe voleva dare a Tofolo Marmotina, e elo che tirava dele pierae. E par cosa mo ghe voleveli dare a Tofolo Marmotina? Ma parché Tita Nane fa l'amore co Lusieta Panciana! E Marmotina ghe xe andò a parlare, e l'à pagà la suca baruca! Ah, va ben, va ben, go capìo. Basta cusì. Ma quanti ani gaveu? Ma vol savere anca i ani? Siora sì. E tuti chi se esamina à da dire i so ani. E in fondo de l'esame se scrive i ani. E cusì? Quanti ghe n'aveu? No, mi no me li scondo i me ani. 17 fenì. Zurè d'aver dito la verità? De cosa? Zurè che tuto quel che avè dito nel vostro esame xe la verità? Ah, sior sì, sior sì, zuro che go dito la verità. El vostro esame xe fenìo. Poso andar via, donca? Ah, no. Fermeve un pocheto. Come steu de morosi? No, mi no ghe n'ò morosi. No disè busie. Go già da zurare? No, no, adeso no avè più da zurare. Ma le busie no sta ben a dirle. E cusì? Ma quanti ghe n'aveu, eh? Oh, mi. Nisuno me vuole parché so poareta. Voleu che ve fasa avere una dota? Magari! Ma se gavesi la dota, ve maridaresi? Mi sì, lustrisimo, che me maridaria! Gaveu nisun per le man? Chi vuole che abia? Gaveu nisun che cusì ve vaga a genio? A me fa vergognare. Ma no, no ve vergognè. Semo soli. Parleme con libertà. Tita Nane, se lo podese savere mi lo ciorave. Compagni. Ma gnente, gnente! Ma Tita Nane, no xelo el moroso de Lusieta? Ah, lisensià! Ah, l'à lisensiada. E va ben, va ben, se l'à lisensiada, podemo veder se el ve volese. E de quanto sarà la dota? De 50 ducati. Oh, sior sì! 100 me ne dà mio cugnà, altri 50 me n'ò mesi da banda col mio balon. Mi credo che Lusieta no ghe ne daga tanti. Voleu che ghe fasa parlar a Tita Nane? Magari, lustrisimo. E dove xelo? A s'è retirà. E dove? Ghe lo dirò inte una recia, che no voria che qualcun me sentise. Va ben, va ben, va ben, go capìo. Basta cusì. Ghe parlerò mi e lasè far a mi. Ma andè, puta, andè, andè, che no i diga, se me capì, eh. Oh, caro lustrisimo benedeto. Eco, Magni. Che vegna Orseta. Ja servo. Orseta. Ve saverò dir. Ve vegnirò a trovar. Lustrisimo sì. Magari che ghe la fese vedar a Lusieta. Magari. Oe, tanto ti xe stà, cosa te à esaminà? Oh, sorela, che bel esame che go fato! Te conterò tuto. Vegnì qua, senteve. Sior sì. Cosa che gavè nome? Orseta Santina. Deta? Cos'è sto deta? Gavè un soranome. Che soranome vuolo che abia? No ve diseli de soranome Megioto? Ah, in verità, lustrisimo, che se no fuse dove che sun, a ghe vorave petenare co la peruca! Oe! Parlè co rispeto! Cosa xe sto Megioto? I megioti a Ciosa i è fati coi semolei e co la farina zala. E mi no sun né zala né del colore dei megioti. E via, via, no ve scaldè, patrona, che questo no xe logo de far ste scene. Rispondeme a mi. Saveu la causa per la qual si vegnù a esaminarve? Sior no. Ve lo podeu imaginar? Sior no. Saveu gnente de na certa barufa? So e no so. Via, diseme quel che savè. Co me interoga ve rispondarò. Conoseu Tofolo Savata? Sior no. Tofolo Marmotina? Ah, sior sì! Beh, saveu che nisun ghe volese dar? Mi no poso savere che intension che abia la zente. Aveu visto nisun con dele arme contro de elo? Sior sì. Oh, chi gereli? No me ricordo. Se i nominerò, ve ricordereu? Se lei nominerà, ghe risponderò. Bon. Ghe gera Tita Nane Moleto? Sior sì. Ghe gera Paron Toni Canestro? Sior sì. Ghe gera Bepo Cospetoni? Sior sì. E brava siora Megioto. El diga, galo nisun soranome elo? Via, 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 manco ciacole. Eh, ghe lo metarò mi, el sior cogidore già sao. Tofolo Marmotina, alo trato dele pierae? Sior sì, a ghe n'à trato! Magari inte la testa del cogidore. Eh, cosa, cosa, cosa diseu? Gnente! Parlo da mi aposta, no poso gnanca parlare. Per cosa xe nato sta contesa? Cosa vuolo che sapia? Oh! Son devoto stufo! Saveu gnente che Tita Nane gavese gelosia de Tofolo Marmotina? Sior sì, par Lusieta Panciana. Saveu gnente che Tita Nane abia lisensià Lusieta Panciana? Sior sì, go sentìo dire che l'à lisensià. Bon, via, de boto se destrigada, andè. Quanti ani gaveu? Oca de Dio, anca i ani a vuole savere. Siora sì, anca i ani. E li à da scrivere? Li go da scriver. Ben, che scriva 19. 19. Zurè d'aver dito la verità? Go da zurare? Zurè d'aver dito la verità. Ghe dirò co go da zurare. Veramente che no. Eh, come? Più forte. 24! Ah, ma mi no ve digo che zurè dei ani. Che a vualtre done sto zuramento no se pol dar. Ve digo che zurè che tuto quel che avè dito inte l'esame xe la verità. Ah, sior sì, zuro. Siora. Dona Libera. Subito. Dona Libera. Varda, anca i ani che sa vol savere. Tasto destrigà? Voi sentì, anca i ani che sa vol savere. Burlistu! E bisogna zurare. Varè che sughi. S'à da dire i so ani e s'à da zurare. Oh, mi, i mi ani no ghe li vogio dire e no vogio zurare. Oh, vegnì qua, senteve. Oè, digo, vegnì qua, senteve qua. Chi seo? Respondé, chi seo? Sior? Chi seo? Ah! Cosa dixela? Ma seo sorda? Cosa? Ma seo sorda? No. Ghe sento poco. Cosa gaveo nome? Piaxe? El vostro nome! La diga un poco pi forte! Ah, che no vojo deventar mato! Che vegna drento! Che vegna drento quel omo! Subito, subito. Polon fortunato. Andè, Boviaso! Sior? Andè fora de qua! Sior! A lo scapolà pulito, mi i ani no ghe li voleva dire e no ghe li ò diti. Isimo. Qua, qua, vegnì qua, su, senteve. Chi seo? Eh? Chi seo? Fortunato a io! No, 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 parlè s-ceto se volè che ve intenda. Sì, sì. Capiso per discresion. Paron Fortunato Cavicchio. Icchio. Sì, sì, Cavicchio, va ben. Icchio. Icchio, Cavicchio, va ben, go capìo, paron Fortunato. Su, ndemo, saveo per cosa che sé vegnù qua a esaminarve? Ah, sì, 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 sì. Ah, bon, via, diseme perché sé vegnù, eh? Oh, so vegnù perché me l'à dito el sior comendatore. Oh, bela de galantomo. So anca mi che sé vegnù perché ve l'à dito el comendator. Bon. Ma saveu gnente de una certa barufa? Oh, sì, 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 sì. Oh, bon, via, diseme quel che savè, su. Sì, sì. Ah, la savè che ancora so vegnù a mare. E so rivà io co la Tatana che xe mia muger, mia cugnà, Orseta che xe vegnua. Se no parlè più s-ceto, mi no ve capiso. Ah, sì, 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 sì. Andando a ca con mia muger e mia cugnà, va ben cusì? Sì, sì, va ben, su, andemo. Andando a ca con mia muger e mia cugnà, ò visto po Antoni e bara Bepe, Tita Nane Moeto e Tofo Mamotina. E po Antoni, tiffe, tiffe a spada, e bara Bepe, alda, alda a tela, e Mamotina, tuffe, tuffe Pierae, tuffe, tuffe Pierae, e gnù Tita Nane, e gnù Tita Nane, lago, lago, copa osa, lago, lago, copa osa, tia, mo a vaca, Mamotina e cacao, e mi no so ato. Ma l'à capìo? Ma no, gnanca na parola! Ma mi parlo ciasoto, Tisimo. De che paese xelo, Tisimo? Mi son venesian, ma no ve capiso na maledeta. Ah. Comandela e mi torno a dire. Eh, cosa? Torno a dire, dire, dire. Va in malora, va in malora, va in malora! Sì, sì, sì. Papagal maledeto! Tisimo. El diavolo che te porta! Tisimo. Torno a dire? Ma va in malora tu, va fora de qua! Licensiè quele done, mandele via, che le vaga via, che no voi sentir altro, che son stufo. Par cosa? Par cosa le mandelo via? Par cosa no le vorlo esaminare? Perché son stufo. Sì, sì, savemo tuto, careto. L'à sentìo quele che ga premesto e nualtre semo scoase? L'à finìo? Puineta, la tegna pu d'un'ora. E Megioto? Quanto xe la sta? Ah, ma nu andaremo da chi sa da andare. E se faremo fare giustisia. Ma no savè gnente, sentì! Cosa volavelo dire? Cosa ne voravelo infenociare? Vualtre sè parte interesada, no podè servir per testimonio. Ma no xe vero gnente, no xe vero gnente, no semo interesà, no xe vero gnente. E anca nu volemo testimoniare. Ma finila na volta! E se faremo sentire. E savaremo parlare. Ma maledete, andè fora de qua, andè via, andè fora da la canseleria. Giustisimo! Signor Giustisimo! Sì. Xe giustisimo, sior canselier. Oh, giusto elo! Andaremo da elo! Andè dove diavolo che volè, bestie, diavoli, satanasi! Mare de Diana, che che ghe la faremo tegnire. Viva Coceto, che ghe la faremo portare. Maledete, maledete. Maledete. No me inporta. Che i me ciapa, se i me vuole ciapare. Andarò in preson, no me inporta gnente, ma mi Retira no ghe vogio pi stare, no. No muoro contento se a Orseta no ghe dago na slepa. E a Marmotina ghe vogio tagiar na recia se credese andare in galia. La porta xe serà de custie. Xe serà anca da mi, xe serà. Ah, Lusieta, mia cugnà, le sarà ndae a parlare par mi e par mio fradelo Toni. E custie le sarà ndae a parlare par Marmotina. Sento zente, sento. Me par sempre d'aver i zapi a la schina. Tasi, tasi, che vien Orseta, vien! Vien che te vogio giustare! Ola! Bepo! El mio caro Bepo! Ah, in malora, ja! Co chi, l'astro? Ma chi in malora? In malora, quante che xe? Ma va che ti in malora, sega! E tasi? Cosa te avemo fato? Ti sarà contenta, andarò in preson. Ma avanti che ghe vaga, mi... No, no, no te indubitare, no sarà gnente. Paron Vicenzo l'à dito cusì che no se stemo a travagiare, che la cosa sarà giusta. E po avemo par nu el cocidore. Se pol savere co chi ti l'à almanco? Co ti la ò. Co mi? Sì, co ti. Cosa t'ogio fato? Cosa te vasto a inpasare con Marmotina? Parché ghe parlistu? Par cosa te vien là catare? Mi? Sì. Ma chi te l'à dito? Mia cugnà e mia sorela me l'à dito. Busiare! Busiare! Oh, che busiare! Ah, xe vegnù a parlare co Checa! E po xe andà a sentarse la to sorela! E ga pagà la suca! Basta dire che Tita Nane à lisensià Lusieta. L'à lisensià mia sorela? Par cosa? Par amore de Marmotina. E mi cosa gogio da intrare? Ma Marmotina no xe vegnù a parlare co ti. L'à parlà co Lusieta e Tita Nane l'à lisensià. Sì, can, no ti me credi, baron? No ti credi a la to povera Orseta che te vole tanto bene? Che ò fato tanti pianti par ti, che me descogniso par causa toa! Ma cosa donca me vien a contare quele petase? Lè, par scarigarsele, le le cariga su nu. No, no ghe femo gnente, no le ne vole mal. Che le vegna ca, che le vegna! Sì, che le xe qua! Tasè! No ghe dise gnente. Cos'è? Cosa fastu qua? Cosa me seo vegnue a dire? Senti, vien qua, senti. Cosa v'andeo a inventare? Ma vien qua, presto! Presto, poareto ti! Cos'è? Cosa ghe xe de novo? Va via! Vate a ritirare! Ma no, ma se le m'à dito che no xe gnente, che... Ma no te fidare! Le te vol sasinare! Semo stai a palaso e lu no l'à gnanca volesto scoltare! Le l'à ricevesto, noaltri n'à casà via! E Orseta xe stà drento più d'un'ora col cogitore! I xe prosesà! I xe in catura! E vate a ritirare! Comodo! A sta via se sasina i omeni! Cos'è? Cos'è stà? Vegnirme qua per farme precipitare! Chi l'à dito? Ah, l'ò dito mi, l'ò dito. Savemo tuto, savemo. Va via! Va via! Sì, sì, vago via! Ma me l'avarè da pagare, me l'avarè da pagare! Mario! Fradelo! Ande via, ma no me fè drogare! Tasè, tasè, no abiè paura, tasè! Xe vegnù a trovarme paron Vincenzo. E el m'à dito che l'à parlà col sior canseliere, che tuto xe acomodà e che se pol caminare. Ah, sentìo? Ve l'avemio dito? Semio nu le busiare? Semio nu che ve vuole sasinare? Ma cosa ve insunieo? Cosa v'andeo a inventare de... Eco qua, paron Vincenzo! No xe giustà tuto, paron Vincenzo! No xe giustà gnente! Ah! Ah! Come no xe giusta gnente? No gh'è caso che quel muso ostinà de Marmotina vogia dare la paxe, e sensa la paxe no se pol ingiustare. Uè, sentìo? Ma ve l'ò già dito! No ghe crede gnente! No xe giusta gnente! No ve fidè a caminare! E andeve subito a retirare! Uè, Tita Nane, cosa feo qua? Faso quelo che vogio, faso. No la ghe xe gnancora pasà. No gavè paura dei safi? No go paura de gnente. So stao dal cogitore, el m'à mandao a ciamare. Al m'à dito che camine quanto che vogio e che no staga pi a basilare. Ah, parlemo adeso, se avè fià da parlare. No ve l'ò già dito che avemo per lu el cogitore? Alon, coni canè, Bepo Cospeton, Tita Nane Moleto, vegnì subito a palaso con mi dal sior canseliere. Oh, poarete lu! Semo sasinai! Che fondamento ghe xe ne le vostre parole? Ma de cosa ve podeo fidare, de quel pancià del cogitore? Chi xe che ve favorise? Va là, lustrisimo, mi no so gnente. Lustrisimo. Cosa vol dai nostri omeni? Cosa che vol fare? Ma gnente, che vegna con mi e che no gabia paura de gnente. Son galantomo, me so impegnà de giustarla, e sior canseliere se rimete in mi. Andè, paron Di Senso, sì, andè a sercare Marmotina e fè de tuto per menarlo de mi. E se no vol vegnir per amor, diseghe che lo farò vegnir mi per forsa. Sì, sì, so qua. Co se trata de fare del ben, mi vago subito. Bepo, paron Toni, vegnì con mi, che vado a parlare. Vegnì. Su co vu, compare! Co su co vu so seguro, mi. Eco, bravo. Uè, mi no me slontano dal cogitore. Oe. Orseta, arivederci. Sesto in colera? Via che cade, a monte, a monte, se parlaremo. La diga, lustrisimo. Cos'è, fia? Galo parlà? Go parlà? Cos'alo dito? Ah, per dirvela, no m'à dito né sì né no, ma me par che i 200 ducati no ghe dispiasa. Me racomando. Lasè far a mi. Via, andemo, Tita Nane. Su qua co ela. Gnanca paron, gnanca uno straso de saludo. Che creansa che gaveo! Patrone! E via, saludè Chechina. Bela puta, ve saludo. Sioria, Tita Nane. Gaveo sentìo cosa che ga dito? Bela puta, ga dito! Via, cosa vusto andare a pensare? Ela? Sioria, Tita Nane, sioria, Tita Nane! Andemo a casa, andemo. Cos'è, siora? Me burleu? Dighe che la se varda ela. Che là xe el so bel da vardare. Mi? No, de mi ghe xe poco da dire. Che mi cativasion no ghe ne so fare. Via, tasi, no te ne inpasare. No sasto chi le xe? Tasi. Cosa semio? Cosa voresi dire? Via, chi ha più giudizio el dopera. Ah, la savia Sibila! Le pute che ga giudisio, parona, le lasa stare i novisi e no le va a robare i morosi! A vu, cosa ve robemio? Tita Nane xe mio noviso! Tita Nane v'à lisensià? No xe vero gnente! Tuta la contrà l'à sentìo! Tasè vu, che sè una petegola! Tasè là, dona stramba! Ma senti che sbrenà! Senti che bela puta! Megio de to sorela! No te xe gnanca degna de me sorela! Ma va via, sporca! Come parlistu? Voleu ziogare che ve petufo? Chi? Mare de Diana, che te sfaselo, va! Ah, che giandusa! Oe, parla ben, parla! Oe, oe! E cos'è sto spes? Via, via, via. Ma ti vedi? Maledeta! Oh, Madonna, che bello! Andemo, andemo! Maria! Mugè! Via, mugè! Te vojo cavar la peta, vara! Maledie! Aia! Che se no meteva male sto braso! La voleva colegare par tera, la voleva! E vu savè, sior carogno! Se no ghe farè far giudisio culie, ve trarò su la testa uno de quei piteri che spuse! A mi? O sento mi! I piteri che spuse in testa a mi! Tu, maledie! Done, femene, senpre baufe, senpre chià! Die, be, po, ebio e die! Done, dano, senpre malano, malano, dano, dano, malano, malano e dano! Oh. Ma vegnì, vegnì con mi, no abiè sugision. Qua no semo a palaso. No semo in canseleria. Semo in casa de una venesiana che la vien a Ciosa do volte a l'ano. E co no ghe xe ela, la me lasa la ciave a mi. E adeso de sta casa son paron mi. E qua s'à da far sta pase e s'à da giustar tuti i petegolesi. Parché mi son amigo de amisi e a vualtri ciosoti ve vogio ben. Per so grasia, sior cogitore. Vegnì qua, za che semo soli. Dove xe sti altri? Paron Visenso xe ndà a sercar Marmotina e el vegnerà qua, che za el sa dove che l'à da vegnir. Paron Toni l'ò mandà da mi in canseleria a ciamar el mio servitor, parché voi che sigilemo sta pase con un per de fiascheti. Dai, dai. E Bepo, co vo da dir la verità, el xe ndà a ciamar dona Libera e paron Fortunato. E se Marmotina no volese vegnire? Se no la vorà vegnire, la farò portar. Ma su, za che semo soli, rispondeme a tono sul proposito che vi ò parlà. La Chechina, ve piasela? La voleu? Co go da dire la giusta verità, la me piase poco e faso conto de no la volere. Ma come? No m'avè miga dito cusì stamatina? Cosa gogio dito? M'avè dito, no so, son mezo impegnà. M'avè domandà cosa la gaveva de dota e mi v'ò anca dito che la gaveva 200 e pasa ducati. M'à parso che la dota ve comoda. E m'à parso che la puta ve piasa. Ma cosa me scambieu adeso le carte in man? Lustria Simò, mi no ghe scambio gnente, no ghe scambio. L'abia da saere, lustria Simò, che a Lusieta xe do ani che ghe faso a l'amore. E me son instisao e ò fato quelo che ò fato per gelosia e per amore. Me l'à lisensià! Ma l'abia da saere, lustria Simò, che a Lusieta ghe vogio ben, ghe vogio. E co un omo xe instisao, no sa quelo che se diga. Stamatina Lusieta la varave masà. Xe za un poco che ghe ò volesto dare martelo. Ma co ghe penso, mare de Diana, no la poso lasare. E ghe vogio ben, ghe vogio. La m'à afrontà, l'ò lisensià, ma me s-ciopa el cuor. Oh, bela de galantomo. E mi? Mi ò mandà a ciamar dona Libera e paron Fortunato per parlarghe de sto negosio e domandarghe chica per vu. Grasie, lustria Simò. Ma no la volè, donca? Grasie a la so bontà. Ma sì o no? Co buon respeto, mi no, lustria Simò. Ma andeve a far squartare, che no me ne importa. Co modo parlela l'ostriese? So pescaore, so poveromo, ma so galantomo. Me dispiase, parché gaverave gusto de maridar quela puta. L'ostriese mo la me compatisa, se no ghe fese afronto, ghe vorave dire do parole, ghe vorave dire. Disè, disè pur, cosa me voresi dir? Caro lustrissimo, la prego, no la se n'abia per mal. Ma no, no, no me n'averò per mal. Mi parlo co tuto el rispeto. Baso dove che sape, sior cogitore. Ma se m'avese da maridare, no voria che un lustrisimo gavese tanta premura per mia mugiere. Oh, che caro ti, Tanane. Ma ti me fa da rider da galantomo, eh. E per cosa credistu che gabia sta premura per quela puta? Che cade? A fin de ben, a fin de ben. Ma so un zoveno onesto, no son capace. E via, che cade? Che galioto. Eco qua. Eco qua, lustrisimo. Finalmente a l'ho persuaso a vegnire. Dov'elo? L'è de fora, che lo ciame. Sì, ciamelo. Tofano! Vien! So qua, pare! Tissimo. Vien, vien avanti. Lustrisimo sio cogitore. Dime un poco. Per cosa no vustu dar la pase a quei tre omeni coi quali ti à vu stamatina quela contesa? Perché i me vol masare. Co ti domanda la pase, no te vol masare. I xe galioti, lustrisimo. Oh là, oh là! Ah, quieteve! E ti parla ben, o te farò andar int'un cameroto. Quel che la comanda, lustrisimo. Sastu che per le pierae che ti à trato ti meriti anca ti d'eser prosesà? E che stante la malisia co la qual ti xe vegnù a querelar, ti sarà condanà inte le spese? Ma mi so poveromo, mi no poso spender, vegnì qua, maseme, so poveromo, maseme! Daghe la pase e la xe fenìa! Vogio eser seguro dela mia vita. Va ben, va ben, e mi te farò asicurar. Tita Nane, me deu parola a mi de no molestarlo? Mi sì, lustrisimo. Basta che lasa stare Lusieta e che no la se capì perché l'è contraria. Ma mi, fradelo, Lusieta no l'ò gnanca in mente. E no ziro co la perela, no ziro. E per chi ziristu, donca? A lustrisimo, anche mi so da maridare. Ma mo via, di suso. Chi gastu da quele bande? Lustrisimo. Orseta! Made. Checa, forsi? Bravo, lustrisimo, bravo! Te xe un busiaro! Per cosa busiaro? Perché Checa m'à dito, Orseta e dona Libera m'à dito che ti t'à sentà da Lusieta e ti ga pagà da marenda. Ah, per fare despeto l'ò fato. Ah, chi? Quieteve! Distu da seno che ti ghe vol ben a Checa? Mi sì, da puto. La toresistu per muger? Ma diana se la ti vorà. Ela mo, te vorala? Ah, vara ciò. E per cosa no m'averà da voler? La m'à dito dele cose, la m'à dito che mo no poso gnanca dire. So sorela m'à descasà, del resto. E come to peota amico la podarò mantegnire. Lustrisimo, xe qua el servitore. Bravo, bravo. Vien avanti, Sansuga. E meti zo sti fiaschi qua. E va de là in cusina e varda nel armereto che gh'è dei goti. Come va, paron Vicenso? Ben, ben. A s'à scoverto dele robe, andarà tuto ben. Tofolo, alegramente che voi che femo sto matrimonio. Magari, lustrisimo. Olà, Tofolo. E con chi? Ah, con Chechina. E mio fradelo Bepo sposerà Orseta. Ah, bravi, bravi. E Tita Nane sposerà Lusieta. Se la vegnirà co le buone, può esere che mi la sposa. Ma monte tuto, no ga da eser puntili. Avemo da far ste nose? E vegnì qua, sposeve qua. Provederò mi confeti e seneremo e faremo un festin e staremo alegri. Paron Toni, alegri! Alegri, paron Vicenso! Alegri! E via, via, Tita Nane, anche vu alegri. Su qua, su qua, no me cavo. Ma su, dai. E fè pase. Pase? Pase. Amigo? Amigo. Paron Vicenso! Amici! Fradelo! Fradelo! Fradelo, fermo, fermo! Oh, che strepiti, oh, che susuri, fradelo! No ve poso finir de dire! Cosa xe stà? Le à crià, le s'à dà, le s'à petufà! Chi? No, mia cugnà Pasqua, dona Libera, Checa, Lusieta, Orseta! So andà per andare, come m'à dito el so cogitore! No le m'à volesto, in ca no le m'à volesto! Orseta m'à sarà el balcon del muso! Lucieta no vol pi Tita Nane, le cria che le se verze e ò paura che le se vogia tornare a dare. Ma sangue de Diana, ma come ela? Sangue de Diana! Mi vojo andare a defendere mia mugiere! Faremo, faremo, faremo custion, faremo! No stia precipitare! Eh! Che lasa stare checa! Che lasa stare! Maledeti, maledeti! Maledeti. Bim, bum, bam! Ò vinto mi, dai! Cos'è? No ti vol pi mi fradelo? No ti xe gnanca degna d'averlo! Eh, ghe vorave poco trovare de megio! Oh, chi troverastu? Rulo! Ghe mancherave poco che no te fese la rima! No se salo che ti xe na sbocà! Sì, se fuse copa ti! Tasi, sa, che so una puta da ben! Ah, se tale ti fusi, tale ti operaresi! Via, susurante! Catabarufe! Ti andarà via, vede sta contrà! Chi? Ti! Siora! Dal duro! Povera sporca! Con chi credistu d'aver che fare? Mi sì che me maridarò, ma ti? No ti troverà nisun che te vogia. Eco el povereto che te voleva, steva fresco, a gera consà co le seolete, no te va pi, Tita Nane, no ve, no te va pi, ve. E a mi no me inporta, che anche se me volese, mi no lo vogio. La volpe no vol sariese. Sì, sì, a sposerà quela sporca de to sorela. Oe, parla ben, sa? A mi, se ghe ne vogio, no me ne manca. Eh, lo so che ti à el protetore. E tasi, sa che te farò desdire. Lucieta, Lucieta! Ah, che paura! Te farò vegnir l'angosa! Marameo, scaparà, marameo! Ah, vago via, perché no me degno. Va via, va via, no te fare smatare! Me gioco! Panciana! Tufe! Mala grasia! Ma che bela zogia! Ma che bocoleto de riosa! Cos'è? Cosa sto dito dei fati mi? Ma va in malora! Va a parlar co cheta! No ghe tende, che la xe una mata! Che modo xe questo de strapasare? Via! Che xe tuta zente cativa! Orseta, Orseta! E vate a far squartare! Puh! E ti? No starghe più a vegnire per casa che no te vojo! Contro che no te volemo! Xe giusto, mo per questo, mo ghe vogio stare! Sta marmotina ghe le ò prometue a ti, mare de Diana, te le darò, vara! Ti ò sto canelao! E in tartana da mi no starghe più a vegnire! Provedite de paron, che mi me provedarò de omo! Corpo de una gagiandra! Qualcuno me l'à da pagare! Tita Nane, com'ela? Arme! Peto de Diana, arme! Oh mia mato, no stare a precipitare! Me vogio fare picare Ma avanti, sangue de Diana, che ne vojo colegare tre o quatro! Su qua, come xera? Arme da fare! Oh, bestia! Agiuto. Ma con chi la gasto? Ah, me vol dare! Chi xe che te vol dare? Tita Nane. Ma no xe vero gnente. Ma vien qua subito. Ma no l'à co elo, lustrisimo, l'à co Bepo, co Parantoni. Ma via de qua, te digo! Andemo. Co gneme dire. Co gneme. Menelo via, paron Vicenso, e tegnilo co vu. E trategnive soto el portico, in piasa, dal barbiero, dal marsereto, che se vorò, se ghe sarà bisogno, ve manderò po a ciamar. Sarà bedia, lustrisimo. Ndemo! No ghe vojo vegnire. Ndemo co mi. No te dubitare. Su omo. Su galantomo. Vien co mi. No te dubitare. E via. Va con elo. E fa quel che te dixe paron Vicenso. E abi pasensia e aspeta, che pol eser che ti sii contento e che ti fasa dar quanta sodisfasion che ti vol. Me racomando a elo, lustrisimo. So pover'omo, ma so galantomo. Me racomando a ela, lustrisimo sior cogitore. Mi so cosa che ghe voria per giustarli. Un peso de legno ghe voria. Ma verave perso el mio divertimento. Tofolo, su, vien qua. Su qua, lustrisimo. Vustu che parlemo a saputa e che vedemo se se pol concludere sto maridoso? Magari, lustrisimo, ma bisogna parlare co dona Libera, so sorela, e co so cugnà, paron Fortunato. Sarà in casa sta zente? Ma no so. Se vol, ghe ciamo. Ma no, andemo drento, piutosto. No, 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 no. Mi qua no ghe poso vegnir. E perché no ghe vustu vegnir? A ciosa, lustrisimo. Un puto donzelo no ghe pol andare in ca dove ghe xe dele pute da maridare. Ma va. Epur so che tra vualtri se fa continuamente l'amor. Ah, in strada se fa l'amore. E po là se fa domandare, e co la s'è domandà, alora se pol andare. E ciamemolo in strada, donca, eh. Paron Fortunato, ghe seu? Dona Libera! Odio, la sorda! Cos'è? Cosa vustu? Qua, sior cogitore. Lustrisimo, cosa comandelo? Ma com'ela? No seu più sorda? Lustrisimo no. Aveva na flusion. So varia. Ah, cusì presto, eh? Da un momento a l'altro. Anca sì che geri deventada sorda, per no dir. Ah, lustrisimo. Va ben, va ben, go gusto che sia qua anche compare Burata ora. Tisimo, torno a dire? Mi son qua per dirve se maridaresi Chechina. Oh, magari, lustrisimo. E me la destrigaria volentiera. Mi go po meso 100 ducati. E altri 50 ghe li averemo su nai. E mi ghe farò ver una grasia de altri 50. Oh, sielo benedeto. Galo qualche partio? Vardelo. Dov'elo? Ve piaselo quel partio? Tofo? Ah, te bufa! No, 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 no. Ma mi no dago in pasto a nesun, se me lasa stare. Ma con un po' de batelo, ma come l'alo da mantegnire? E lo meterogio suso peota, lo meterogio. E dove la menerastu, se no ti à né teto né ca? Ah, la vostra menà in bateo, i do mi, eh? E ve podè tegnire i 100 ducati, ve podè tegnire, fare le spese a mi e a mia mugere. Ah, sì, ben, no dixe mal. E ga più giudisio che no credeva. Podè per qualche tempo tegnirlo in casa. Mo per quanto, lustrisimo? A conto de sti 100 ducati, per quanto voresistu che i te fase le spese? No so. Almanco 6 ani. Pufeta, 6 ani, xe mato! Ma te voresi per spender poco, eh? Ma me la fasa come vol. Su, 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 via. Per un ano ve comoda? Cosa diseu, paron? Boh, fe vu, Paona, fe vu, fe vu. Mi stago a tuto. Ciamè la puta e sentimo quelo che la dixe. Ah, ciamo. Ciamemo. Oe! Checa! Che? So qua. Cosa voleu? No ti sa? Go sentìo tuto. Bava, bava, sta a pionare, a pionare. E cusì? Cosa diseu? La senta una parola. So qua. De Tita Nane no ghe xe speransa? El m'à dito un de no tanto fato. Anca in recia el ghe parla. Mo par cosa? Perché el xe inamorà de Lusieta. Lustrisimo sior cogitore. Ma cosa gh'è? Vorave sentire anca mi, vorave. Su, destrigheve. Lo voleu o no lo voleu? Cosa diseu, cugnà? Mugè. Cosa diseu, sorela? Cosa distu ti? Lo vustu? E perché no? Oh cara, la me vole, oh cara. Fioli, fioli, co gh'intro mi inte le cose, mi no vogio broi longhi, destrighemose e marideve. Comodo! Checa s'à da maridare avanti de mi! Mi che xe 3 ani che son in doson, no m'avarò gnancora da maridare! E custia che xe la minore s'à da sposare avanti de la magiore? Sì ben, sì ben, la ga rason, la ga rason. Gastu invidia? Ma ride de chi te tien che no ti te maridi! Ma ride de chi te va maridare! Ma chi lo avevi il noviso? Ma per cosa lo sestu andà a desgustare? Per forsa. No gerelo Bepo, el so noviso? Sior sì, Bepo. Bepo. Bepo! Bepo! Ghe selo in casa? So qua, lustrisimo, so qua. Per cosa seo andà in colera con Orseta? Mi, lustrisimo, la xe stà ela che m'à strapasao, la xe stà ela che m'à descasao. Sentìo, siora? No sala che la colera orba, che no se sa dele volte quelo che se dixe. Go sentìo, no la xe più in colera. Sì, anca mi so uno che presto se la lasa pasare. Ah, via, donca, la xe giustada. E se no volè che Checa se marida prima de vu, vu deghe la man a Bepo avanti de ela. Cosa diseu, sorela? A mi ti me domandi? Fa la bela, Orseta, fa la bela. Come, poco de bon, sior omo sensa reputasion! Che gavaresi tanto ardire de sposar culia che l'à strapasao? Cosa xe sta culia? No se femo invisere, eh? Olà, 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 andemo, andemo. Mi no so cosa dire, mi no so cosa fare, mi me vogio maridare. E mi prima m'ò da maridare. E finché che son mi in ca, altre cugnà no ghe n'à da vegnire. Bepo, ma perché no la marideu? Parché Tita Nane l'à lisensià. Va là, Tofolo, va in piasa, soto el portego del barbier, dighe a paron Visenso che vegna qua e che mena qua Tita Nane e che vegna subito. Sì, sì, Checa, vegno, vegno. Ghe xe caso, done, done, che no vogio dir altro, che vogè far pase? Che vogè tornar a eser amighe? Se ele no ga gnente co mi, mi no go gnente co ele. Cosa diseu? Mi? Da là a là no gh'è altro. Oh, mi, co no so tirà pe i cavei, mi no parlo mai con nisun. Uh, Checa. De Diana, a mi me piase stare in pase co tuti. Oh, su, via, donca, pacificheve, baseve. Mi sì! Ciò qua! Cos'è? Ti vol far pase co custie, co sta zente? Ah, ma mi adeso a romper le scatole! Ah, me meravejo. L'è mal strapasà. Ma quieteve anche vu, fenimola. No me vogio quietare, me diola ancora sto braso. No me vogio quietare, no me vogio quietare. Magari che l'avesio stropià. Oè, paron Toni! Lustrisimo! Se no farè far giudisio a vostra muger. Ho sentìo, ho sentìo, lustrisimo, ho sentìo. Anemo, fa pase. No vogio. Fa pase. No vogio e no vogio. Fa pase, te digo. Fa pase. Farò pase. Bravo, bravo, bravo. Pasqua! Oh. Vien qua. So qua. Oh. Anca vu, pute! Oh, bravo, brava, eviva! E che la dura fin che la se rompe. Vai, vai. Semo qua, lustrisimo. Oh, vegni qua, Tita Nane. Adeso xe el tempo che mi ve fasa cognoser se ve voi ben e che vu fè veder che sè omo. Go tanto dito anca mi, lustrisimo, a Tita Nane che me pare. Ah, meso a segno. E ho speransa che farà tuto quelo che vuole el lustrisimo so cognitore. E via, donca, mandè a monte tuto, tornè amigo de tuti e disponeve a sposar Lusieta. Mi, lustrisimo, no la sposo gnanca se i me pica. No. Oh, ma no xe le cose da pestarlo co fa el bacalà. Uè, senti, se ti te credesi che t'avese da tocare Checa, no, varda, beh, che la s'à da sposare co Tofolo. E mi che go meso 20 ducati. Ma mi no ghe penso. Che la se spose con chi la vuole. E perché no voleu più Lusieta? Perché la m'à dito: "Va in malora", la m'à dito. Oh, vara, beh, e a mi cosa no m'astu dito? Orsù, chi vol vol e chi no vol so dano. E vualtri a bon conto, Checa e Tofolo, su, deve na man. Su qua. Su qua anca mi. Sior no, fermeve, mo da maridare prima mi. Animo, Bepo, da bravo. Mi no me farò pregare. Sior no, se no me marido mi, no te te maridare gnanca ti. Ha rason Lusieta. Uè! E mi cosa sogio? E mi no go da entrare! A mi no s'à da parlare! Ehi, ehi, ehi. Voleu che ve la diga? Andè al diavolo quanti che sè, che son stufo! Per causa vostra, tuti i altri torà de mezo. E via, lustrisimo, che no me mortifica più davantaso. Per causa mia, no vogio che toga de mezo nisun. Se son mi la cativa, sarò mi la desfortunà. No me vole Tita Nane? Pasensia. E cosa gogio fato? Se go dito qualcosa, elo me à dito de pezo. Ma mi ghe vogio ben. E go perdonà. E se elo no me vol perdonare, xe segno che no me vol ben. Oe, la pianxe. La pianxe. No me fa pecà. Mo via. Ma posibile che gavè sto cuor, poverasa? Vardè se no la farave movere i sasi. Cosa gastu? Gnente. Via. Anemo. Cosa vustu? Cos'è sto fifare? Can, sasin. Tasi. Ti me vole lasare? Me farastu pi desperare. No. Me vorastu ben? Sì. Paron Toni, dona Pasqua, lustrisimo, co bona lisensia. Dame la man. Tiò. Ti xe mia mugiere. Bravi, bravi, bravi. Animo, Bepo! Soto vu? Mi? La varda co che facilità, eh! Sarò fortunato do la libera, lustrisimo, co so bona grasia, marìo e muger! Adeso mo marideme anca ti, che no me ne inporta! Toforo, chi xe de volta? Mi, prima barca! Do la libera, varón fortunato, lustrisimo, co so bona lisensia! Ui, la dota. Son galantomo, ve la prometo. Ti do la man. Muger! Marìo! Eviva! Muger! Eviva! Anca mi me sento in grido! Novizi, novizi, alegramente! Vo parecià un poco de rinfresco con perte e sonadori. Vegnì con mi che voi che se divertimo! Andemo che baleremo quatro furlane! Eco qua. Qua? Qua. Va ben, va ben, qua, su, dove che volè. Animo, animo, portè fora de le careghe, andemo, su, avanti. Eco, fè vegnere avanti quei sonadori. Sonadori! Qua, qua, vegnì qua. Sonadori! Sansuga, porta qua el rinfresco. La furlana! Sì, a no ghe pol vegnire, xe ligà a Vigo. Se volè gnente, mi vago a vedere se i ga del pese. E se i ghe n'à, ghe ne vojo comperare per mandarlo a vendere a Ponte Lungo. Oe, no ghe disè gnente. Oe, però Vicenso, no ghe stesi miga a contare. E cade! No ghe stesi a dire! Oh, no stia vacilare, no stia vacilare! Ah, via! No femo che i nostri omeni ne abia da trovare in barufe. No, mi presto la me monte, presto la me pase. Di, Checa, sestu in colera? No ti so fare altro che far despeti. A monte, a monte, semio amighe! Ma no voleo che lo semio! E dame un baso, Lucieta! Ti oviselo. Anca ti, Checa! E no go stomego. Ma via, mata! Via, che ti se dopia co fa le seole. Mi? Ah, ti me cognosi poco. Vien qua, dame un baso. Dio, varda ben, no me mincionare. Andemo in ca, che po andaremo in tartana. Via, pute, andemo anca nu, che li anderemo a incontrare. No vedo l'ora de vederlo, el mio caro Bepo. Bondì, Checa. Bondì, vogime ben. No te indubitare. Ciao, Paolo Simo! Via da bravia, bel belo! Mete in tera chel pese! Benvenuto, Antonio! Ciao, però, Vicenzo! Come xe andà? No se podemo scontentare. Ma cosa che gavemo portà? Gavemo un poco de tuto, gavemo. Beh, beh, beh. Ehi! Ehi! E gna xe chel pese! E gna xe! E gna xe! Ah, me dareu quatro cai de sfoi? Pare sì. Me dareu quatro cai de barboni? Pare sì. Fose, ghe n'aveu? Ah, mare de Diana, ghe n'avemo de cusì grande che le pare, con buon rispeto, lengue de manso, le pare. E robi? Ghe n'avemo sì, ghe n'avemo che xe come el fundi d'una barila. Ah, se pol vedere sto pese? Andè in tartana, che xe paron fortunato. Avanti che lo spartimo, po ve lo mostrare. Anderò a vedere se se podemo ingiustare, eh? Andè pian, eh? Uè! Dai che na man a paron Vicenzo! Gran boni omeni che i pescaori! A risenso! Grasie, grasie, grasie. Magari lo podesimo vender tuto a bordo el pesi, e lo vendaria volentiera. Se andemo in man de sti basarioti, i vol dar gnente, i vol tuto per lori. Noaltri poverasi andemo a risciare la vita in mare. E sti marcanti, col bareton de veludo, i se fa richi co le nostre fadighe, i se fa richi. Oi, fradelo! Cosa xe, Bepo? Cosa vusto? Ah, digo, se ve contentesi, voria mandare a donare sto cao de barboni al Lustrisimo. E cosa mo ghe li vusto donare? E no savè che l'à da eser mio compare? Beh, mandali se te ghe li vuoli mandare. Ma cosa credistu? Che int'un bisogno che ti avesi, a se moverave gnanca da la cariega. Ah, qua te vedarà. A te metarà na man su la spala. Varda, Bepo, te ringrasio, comandame. Ma se ti ghe disi, Lustrisimo, me premaria sto servisio, na se ricorda pi de barboni, na t'à gnanca in mente, na te cognose pi, né per compare, né per prosimo, né per gnente a sto mondo. Ma cosa voleu che fasa? Ma stavolta la sè che ghe li mande, eh? Ma mi no digo che no ti li mandi, eh. Ciò, Menola! Porta sto cao de barboni a sior cavaliere! Dighe che ghe lo mando mi sto presente! Però, mugere! Fradelo. Bondì, Lusieta. Bondì, Bepo. Stastu ben, sorela? Mi sì. E ti? Ben, ben. Eu, cugnà! Steu ben? Sì, fio, avè fato bon viazo. Ah! Cosa parleu de viazo? Co semo in tera, no se ricordemo pi de quel che s'à pasà in mare. Co se pesca, se fa bon viazo. Co se ciapa, no se ghe pensa a risciare la vita. Avemo portà el pese e semo alegri, semo tuti contenti. Via, via, manco male. Seo stai in porto? Sì, ben, semo stai a Senegagia. Oe, ma aveu portà gnente? Go portà do pera de calse sguarde e un fasoleto da colo. Caro mio caro fradelo, a me vole ben mio fradelo. Uè! E a mi, sior, m'aveu portà gnente? E anca a vu go portà da farve un cotolo, una vestina. De cosa? Vedarè. Ma de cosa? Vedarè, ve digo, vedarè. E ti, m'astu portà gnente? E vara, ciò. Cosa vuostu che mi te porta? Mi go comprà l'anelo par la novisa. Xelo belo? Velo qua. Vara. Oh, che belo che xe! Eh? Par cu l'ìa sto anelo? E par cosa me lo distu curia? E se savesi cosa che la m'à fato! E domandighe a la cugnà, quela frascona de Orseta, quel'altra scagasera de Checa, comodo che le n'à strapasao. Cosa che le n'à dito? E dona Libera la n'à dito poco. Ne podevela malmenare pì de quelo che la n'à malmenao? Cos'è? Cosa xe stà? Cosa xe suceso? Eh, gnente. Lengue cative, lengue da tenagiare. Semo là su la porta che laoremo col nostro balon. No, no se ne inpasemo. Se savese. Causa quel baron de Tofolo Marmotina. Le ga gelosia de quel bel sugeto. Cosa? Le à parlà co Tofolo Marmotina? Se me piaxe. Oh, via, no vegnì a meter suso a sto punto e a fare nasere dele custioni. Eh, se savese. E tasi, tasi, Lucieta, che deboto toremo de mezo no. Co chi parlevelo Marmotina? E co tute. Anca co Orseta? Me pare de sì. Sangue de Diana! Ma finimo, eh, che no vogio susuri. No, no, Orseta, no vogio altro! E Marmotina, corpo de na balena, me l'à da pagare, me l'à! Anemo, anemo a casa! Creature, cosa diseo de sto tempo? Che ordine xelo? Mi no so, varè. Oè, cugnà, che ordine xelo? E no ti senti che bocon de siropo? Xelo bon da vegnire de sotovento? Si ven, si ven. Si vien i nostri omeni e al vento in pupa. Ancuo domani doverave vegnire. Oh, via donca che spesega a laorare, avanti che i vegna l'ora de fenire sto merlo. Dì, Checa, quanto te ne manca a fenire? Oh, me ne manca un braso. Ti laori mondo poco, fia mia. Quanto xe che costa meno su sto balon? Na setemana. Beh, una setemana. Destrigate, se ti voli la carpeta. Oè, Checa, che carpeta te fastu? Una carpeta nuova de calimà. Da seno? Te metistu in donzelon? In donzelon? No so mica cosa che vogia dire. Oh, che pandola! No ti sa che co na puta xe granda se ghe fa el donzelon? E che co la à el donzelon xe segno che i suoi la vuole maridare. Oh, sorela! Fia mia! Me voleo maridare! Speta che vegna mio marìo. Dona Pasqua, mio cugnà Fortunato no xe ndà a pescare co paron Toni? E no lo sastu che xe in tartana co mio paron e co Bepo so fradelo. Ah. Ghe xe anca Tita Nane co lori? Sì ben. Cosa voresistu dire? Cosa pretenderabistu da Tita Nane? Mi? Gnente. Ah, no ti sa che xe do ani che mi ghe parlo? E che co a vien in tera, a m'à promeso de darme el segno? Ma la gnasa culia, e vole tuti per ela. Via, via, Lusieta, no stare a basilare. Avanti che Checa, mia sorela, se marida. M'ò da maridare mi, m'ò da maridare. Co vegnirà in tera Bepo to fradelo, a me sposarà mi. E se Tita Nane vorà, ti te podarà sposare anca ti. Par mia sorela, gh'è tempo! Oh, vu, siora, no voresi mai che me maridese! Tasi là, tendi al to laoriere. Se fuse viva mia tora mare! Tasi, che te trago el balon in coste! Sì, sì, me vogio maridare! Se credese d'aver da fior uno de quei squartai che va a granzi! Oè, bondì, Tofolo! Ah, bondì, Lusieta! Sior Mamara, cosa semo noaltre? Se avarè pasiensa, saludarò anca voaltri. Cos'è, puto? No laorè ancuo? Go laorà fin adeso, so stà col batelo sotomarino a caregar de fenoci e i ò portà a Brondolo al Corier de Ferara. Go ciapà la zornada. Oè, ne pagheo gnente? Ah, sì, sì, ben, comandè. Oh, senti che spasada! Oè, Sucabaruca! Comandè, paron? Lasè vedare. Varè, varè, la xe apena vegnua fora de forno! Lusieta, me voleo? Sì, ben, de qua. E vu, dona Pasqua, ne volè? De Diana, la me piase tanto la Sucabaruca, e demene un penso. Tolì. Me la va bien, Lusieta? La scote, aspeto che la se giasa. Oe, Baracanocia! Son qua, son qua. Demene anca a mi un beso. Ma su qua mi? Ve la pagarò mi. Sior no, no vogio. Ma per cosa? Parché no me degno. La se degna Lusieta. Sì, sì, Lusieta xe degnevole. La se degna de tuto. Ma cos'è, siora? Ve la aveo per male parché so stà la prima mi? Mi co vu, siora, no me ne infaso. E mi no togo gnente da nisun. E mi cosa toghio? Siora sì, avè tolto anca i trigoli dal puto donzelo de Baralosco. Mi? Ma busiara! A monte! A monte, a monte! Gh'è nisun che vogia altro? No, no, andè, andè a bon viazo. Sucabaruca! La xe apena vegnua fora de forno! Su... Aricordeve, a Checa. Su! Che m'avè dito che de mi no ve degnè. Andè via, che no ve tendo. Eh sì, ma era Diana che gaveva qualche bona intension. De cosa? Mio Santo la me vol meter suso peota. E co su a tragheto anca mi me vogio maridar. Da seno? Eh, vu avè dito che de mi no ve degnè. Oh, go dito de la suca, miga dito de vu. Oe, oe, cosa xe sti parlari? Eh, varè, vardo l'ora. Andè via da là, ve digo. Ma che paso ve daghio? Via. E tu, eh? Andarò via. Sia malignaso. Mo via, cara sorela. Se a la volese saver che puto che xe, no ghe la voresi dare. Cosa diseo, cugnà? La se mete suso a bonora. E ti savesi che rabia che la me fa. Ah, varè che fusto. Ah, viva Coceto, che la vogio far desperare. Sfadigheva pian, dona Pasqua. Oh, no me sfadigo no, fio. No vedè che me site grose? Al xe merlo de 10 soldi. E vu, Lusieta? Oh, el mio xe da 30. Ah, co belo che xe. Ve piaselo? Un po' pulito, un po' carico de urina. Ma vegnì qua, senteve. E qua so pia la bonasa. Oi, cosa disè? Lasa che i pasa, no te ne inpasare. Te starò qua. Me bastonerai? Ma che mato! Cosa disè? Dona Pasqua? Oh. Voleo un tabaco? Xelo bon? E vu, Lusieta, ne voleo? Sì, ben, de qua, par far despeto a culia. Se Tita Nane lo sa, povereta ela. Ma che oci baroni. Oh, giusto, no xe miga quei de la Checa. Checa? Gnanca in mente. Varè co bela che la xe. Ara, ciò. Anca se che i parla de mi, no la ve piase? Bade. I ghe dixe puineta. Puineta i ghe dixe. Oè, digo! No so mica orba, varè! La voleo finire? Puina! Puina fresca! Cosa xe sto parlare? Cosa xe sto puinare? No te ne inpasare! Che 'ndè a laorare! Che se varda elo, sior Tofolo Marmotina! Oh! Cos'è sto Marmotina? Sior sì, credeo che no savemo chi ve dixe Tofolo Marmotina? Ma se no fusi dona, sangue de l'anguria! Ma giogare al trotolo! Ah, varè che sesti, varè che bela prudensia! E via, cara siora Lusieta Panciana! Cosa xe sta panciana? Tende a vu, siora Orseta Megioto! No stea a strapasare mie sorele! Che mare de Diana! Uè! Porta rispeto a mia cugnada, re! Ma tase là, dona Pasqua Fersura! Tase vu, dona Libera Galoso! Vegnirà el me paron! Vegnirà, Tita Nane! Ghe vogio contare tuto, ghe vogio contare! E contighe, cosa me inporta? Ca vegna paron Toni Canestro! Sì, sì, ca vegna paron Fortunato Baicolo! Ah, che temporale! Oh, che susio! Ah, che pizza bona! Ah, che stramanio! Oh, lasito, done! Cosa diavolo gaveo? Oh, vegni qua, paron Visenso! Uè, senti, paron Visenso Lasagna! Queteve! Queteve! Che xe rivà a sto punto la tartana de paron Toni. Uè, sito, che xe rivà mio marì! Uè, che sarà Tita Nane! Uè, pute, no fè che vostro cugnà sapia gnente! Sito, sito, che gnanca Bepo no sapia! Lusieta, su qua mi, no ve stè a stremire. Ma va via! Via! A mi, sangue d'un pisà! Ma va a giogare al trotolo! Ma va a giogare a ciba! Anderò momò da Chechina! Via, sporco! Cavate, vai in malora! A mi sporco! A mi vai in malora! Vai puto! Olà, paron Visenso! Va a tirare la sala! Gavè rason, che no vogio precipitare. E dove xe co la tartana? Ah, in Rio! A Rio xe.